Then I look through my little Free Fire when I'm on soft, yeah, that's something I look through. But look at Free Fire. Just a donate to his saloni, get a pass, or search for the lawyer. Josh, my power daughter, he need no goggle, I don't know when you happy mot. Called Dukut Madri some email him. Next, he say, now he meet the law. Yeah. She meet pass back. Ja, schieb ja ruhig sehen. Nein, ich hab das kalt, das hat mich gefragt, das kurz. Ja, mal. Runde. Basen, tuk, tuk. Ja, ja. Stimmt, das wird ein Mob. Die Kuh, der kann verführen. Ich hab nicht wert. Der kann Lul. Tja, tja. Po mojem zat. Po mojem šok. Hello. Oh! Čekaj, čekaj. Broj, broj, broj. Broj, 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 broj. Čiš more me brušta. Ajde, porlaš me brušta. A porlaš tam zeti. Most! Ik heb nog een dusje met mijn energie. Oh, de dik shock. De ditch. Fitung tot kuch, nja. Jo štuva. Čvar pišto. Čičkat. Digi, a šo mi je? Sedi, a karta je videa, si kam karlu ku. Fali për metin meti, kërkoj shumë fali që t'kam shajt. Kjo le lu njëri në kato. Kjo të përdojnë mërë, kjo se e kam përdojnë një gjithë. Ja, mas não, mas maninho. Ja nisë njerë, ajdi sa i forës jam konë, po jam kamin e pronë. Qikësa të panore? Shka, më katëra një. Shka të? Kej për i forë. Qa kështu ishtu si partizanë shkë. Partizan. Kik, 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 kik. Jukse mërë pëmë zahija këto.
É só pedir assim Fortnite. Era forte hoje para ver aí. Mas vete, meu amor. Oh, Tatiana, ele te ama. Com varinha, mas com um detalhe também. Com um gado, já não sei qual do que foi. Sonhamos. Vixe, Vitor. Mas peito um gado, tipo, né? Oh, oh, oh. Fitum, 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 fitum. Mas que fofo. O jogo, estão. Help me. Help me, please, help me. Estão. Já estou. Deixa eu ir para não ver a mãe negra. Vamos ver de um aspecto. Checo coca. Victory, victory, victory. Chegando no pão. Já não vou, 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 já não vou. A mora no pão, tchê. Sá para o meu pistu. Se dia ela está olhando a voz, eu não sei qual o que está olhando a voz, eu não sei qual o que vai no YouTube. First blood. Fico fitante. Já sei o que eu preciso fazer. Uma sarana de like, subscreve. Já você doni me filo uma. Me quer logo tirar 0 kills. Vou dar meu bom like. Me mori. Nem me like. Afinal, me chega de logo. Ah, boa, chupa. Și mi-e vede în așa, tuc-tuc.